Pini neli kaningje damji theni alam do. Kethe alam abang ke neli ning jangjepiklo. Lapen ethe alam abang ke nening arongpiklo, ning sampiklo. Lapulote kopilo? Ison nening kejangje abang ke Mega Rally, Phuloni, Sixth Schedule tribal arat atum hadak kachingrum amei do. Halabangso arni neli dunji pu la-an akemang akar-i pen kedun longledet, kedun thekthedet apot nening kache-oi sok le ning kekangso kali, labang dolo. Athen ke ta inut tribal kachotiki det inglong aso arat neli ta. Halabangso arni neli dunji pu akemang dun longledetlo. Lapen neli kedun longledet pen ajoine neli along kedo bang phokep throkkep amonit atum ta dun longledetlo. Labang neli ning che-oipik, ning kanglo neli. Oh, oh. Seta ison alam abang ako ning arong dothukok. Kopilo? Hala tarik 20 arni abang ke nelitum kachepithik tang adam asar kangthurji pu. Neli ta matha krang tarik 20 arni ke Mega Rally do pu alam abang matha krang amat neli atum aphan chakdunde. Amat ke ajo arni thik tangdetlo, jiman ahan a-an kadokave thik etha et aphi abang ke harlep pino daklo. Adam asar kangthur nangji pu neli ni penan kedo. Amatsi chonghoiji lang. Puta jutang jubat, adam asar pulo tangte, adam batahini inut amonit aphan ingthurthudet nang puta kalidetji. Lapusi thekthedetlo. Amatsi adam asar ingthur-iklo. Lasi halabangso adam asar ta pu nelitum a-ong ani atum ta, lapen hapu melin atum ta nelitum kachingki kachethan alam an nelitum pechun long apot labang ke ning arong alam lo. Seta la mo pen chethanbom alam, Mega Rally kedun longledet abang ke ning che-oipiklo, ning chedukpiklo. Athe neli ta inut tribal aso pinak mati ho. Hemprek kenangji. Lapen neli adim dun nangji. Neli akemang Hemprek kepechunji aputhak neli pen le kalite, alangli ta kalidetji. Lasi neli ta inut amonit lo pusi neli ta kachematha, athe kopilo neli ta ipak abuhut do. La ipak abuhut ke, neli kachepivek nangji, ma aphan lo pipo. Ma muri tong tinkok ma, neli bang arpum. Arpum isi. Ma ta aphan lo kepanongpi. Neli ke badu aphan ta pipe laso abuhut ke. BJP aphan ta pipe, Congress aphan ta pipe, ASDC aphan ta pipe, APHLC aphan ta pipe. Neli buhut ke non akai, non ove kachiniji aphan ke inut kethekser amonit aphansi neli panongpilo. Labangso kapanongpi komat aphan lo? Neli APHLC nening hanghe, BJP nening hanghe, Congress nening hanghe, ASDC ning hanghe. To rat atum, neli pupe aphrang nangtum aning mathatha. APHLC nening hanghe. Sita non iboi boi ke Karbi Anglong ladak Sixth Schedule Tribal Area inglong aso arat atum akar-i inut amonit aphan aning edok aning kangsam kadokave chini, neli ta chepaklangpo. J I Kathar aphan pahaipo neli ke. J I Kathar hai nangvek nangji. Pen hai-etlo, haivekpo. Kar-i lahelo. J I Kathar leke hailo tangte APHLC ta kerenglo. APHLC piloma angkur nangkachisak thuji ke kopilo. Karbi Anglong district kevan ta APHLC akai penlo dei. Lapusi non J I Kathar aphan jongsi chopehai thekser, hai-etlo pulo tangte alangli ke klemvekji. Klemkledet haihe alangli. Jongsi J I Kathar klemkledet pen J I Kathar haidet, jokwa ni galo kanghong nai. Haidet pen ningkan 4. Ningkan 4 pen angbong ta alangli klem ap-e klem thekthedet le pute J I Kathar ke non rat atum amena, amena akhi pensi la-an kachibirti lapen la-an kachisik pen la-an kachipalosdun lapen la-an kabor-i. Di. Apiso oso aphan choche sele sele. A-meeting aphan selang, agari aphan selang. La-an